Nasaya at tadakan yun eh. Yag mo adagosan ti sweldom, tainak i-deposit adagosan ijabang ko. Intong bigatin maluman. Itan! Uray ta ijay mat ATM machine ti pangidepositwak. Alayag maun, taad da aramidak no bigat. Jak masango ti rumwara inton bigat. Magday ta. Ne, apay akinis sayam manen ngay. Kurang iti sangaribong. Allowance ko, tinabatay. Ay nasyakton ti mangted iti allowance mo. Ala, yag mo amin asweldom, Jone. Laglagi pom at ti asawa a lalaki. Irimit na amin amat gadan na iti asawa na. Takas ta ti patakaran dito'y lubong. Anya? Ala, yag mo amin asweldom. Bawal tiyang kupit. Saan nga agbalin kanyak dayta kupit-kupit. Nagbayag mo dahil dyan ang babae. Rabiin, hindi pa'y lagawad. Ayun na nga tan. Ay awaga man. Hello, lakay. Hello! Ayan mo ngay! Nagbayag ka kay Rabiin! Ay na, pila dito ayan ti ATM machine, lakay. Kan na-traffic kak inay. Iso analadawak ang nakasangpot dito'y bangko. Anya? No nakaluto kan, kat mabising kan, mangan kan. Maudi akton amangan, tamangan numabayaganak dito. Ay kiurayan ka na! Umunakan ko nakmat. Marabyanak ko naklangarudan. Kan numaturog kan, di mo ilaktiri daw. Tapno di ka madisturbo no sumangpetak. Tas umrekak tulatan. Nagawik ka no tindog tipila. Intong bigatan nga gibangko ka. Itangarudan, tadaramida no bigat. Sige, itanay. Agpilak pa'y, bye. Ay, unay laki na diyang asawa. Kan pa'y papili. Nati kaya na. Narabyan ka mo una yan, Juna. Junay. Apay ngay. Ang sangita mo si Mang Pay. Nahudapak itay paawid aklakay. Awanan ti kwarta nga urnong tak. Anya, hold up ka. Ano ko mati ma-hold up ka? Katimbang ko mati kwartata. JATM card tinaladag iti hold upper. Anya, ay nagluko ka. Ayun sa nabali ata, di ma mo tipin number na. Sa payon tantong, ti mapanigibang ko intong bigat, tayo report ta tinapasama. Tawanan na, inted kung tipin number ti ATM lakay. Anya, tapay nga intong bungay. Tanyat kayat now, jak ited tipin number ngam patayon dak. Wano inted ko tipin number ngam si bibyaga. Nakaturong dagiti nagaatidog ngay mo kuda. Nagaduda lakay. Nagbuta nga kiso nga inted ko na. Ito'y sa bali ko number at intid mo. Jakmat na panunod na itan lakay. Takas tao na itibutang ka. Isuan na ited kulatan at ipin number. Oh, ag-break tayo pa'y kakadwa. Merienda time. Jonah, ag-merienda tayo pa'y. Ay, katwan na. Ay na. Mayat kasla opisina lata dito ayan tayong agsusugal. Tadang pa'y break time tayo. Gawin na. May bali ko man ti saritaan, Jonah. Biliba ka talaga kan ka Napamatim man ang asawam hold up ka. Wala. Siyak pa'y ti kunam. Best actress na ito, ikunam sa. Ay, awan no jak ibagati kasyay, pangalaak kumangay iti pagtaya. Ay, naimbagkan ka ata da trabaho di asawam. Ngam siya ngay, padak nga istambay, kan padak kasugador. Sana bali takanayon mo ti panangabakyaw. Agsuswerte kayo. Linyayon sa talaga ti kastoy apagkwartaan. Tsamba-tsamba lang mo't. Jonah, hangam, sana pa nagpalastog, ngam nalaing kami ngamin hindi iti asawak iti mathematics. Ha? Tamo mi nga rodi, di kagbalin kami nga inhinyero ngam sa magayam. Agkwenta magayam iti baraha, ti bagsakbay. Uray takanayon kayo ang mga bak. Kitno da kayo kinila kayo mo ti kanayon ang mga bak dito'y sugalan. Tsamba-tsamba lang, Jonah. Kinadamo lahat pati aldaw nga agmamalas kami, Pangusaram iti kwarta, anak kaw. Hawang mo allowance, minanang. Na, pangipipanam nga iti sweldom, Jonay.
Awan mo't anak yo kin ni Juna suportaran niya. Nawanan ti urnong may. Hinuldap ta ni Juna. Inaladami nakarga ti ATM card may. Anya, kaano pa yan napasamak data? Hindi na panalawas na na. Anya, ay kat in-report yun iti otoridad, data napasamak. Kawan na, napan ni Juna. Tasimbre ka nga rod iti trabaho. Apay, kasano na hold up? Kay nang hold upan da. Hindi ba yan yun? Tawang mo ilangan ti maramidan tayo. Inaladami nakarga ti ATM may. Ay na nagsayangan ngay anak ka. Nang runa nun nawadwadan ti urnong niya. Sayang Iso pa utangan da man tabayadak do nagsweldo Sige, oray ta naawat mi matan tay pensyon mi kanitatang niya. Manaw, ti utangan. Oray 2,000 laan. Sige, mabiit lang raw danak ka. Ay, inak agsweldo. Ta pa nagsusweldo man ang gaya. Nasaya mo ta makabayad akong kaninana. Yun nila kay, mapana ka. Agawit ako. Nay! Ada ka magandit opisina, may! Wen, taimay ko inalati sweldaw. Tainak makitsindan. Awan ka sa pulanin iti balay. Kun gumatangak iti bagas. Nukustayin na lang ti sweldo ka? Wang nga raw. Adaw eh. Sa nga gasot, pagplitin nga agawin. Ada utang ko kananang. Mangtod ka iti pagbayad ko, Inton maminsanan, tani, kasapulan tayo ti kwarta. Sige, mapana ka. Tapno makaawi dakmat ladagaws. Oy! Bagong riban ka, Juna. Kan bagong manicure ka pa eh. Ay na, kasapulan nga agpapintas ta, Elsa. Tani, adu dagiti admirer ta dito'y sugalan. Jak mabalin tagpapinta sa kasi tararamidang tagungot nila kay ko. Siluso nila kay ko, di na kaya't ngagpasiksiak. Anya, ha? No siya, saan ngagbalin ti kasta kanya? No si ka tanasing po nila kay Mau. Hanggang siya nga'y, nauyong, naimon pa'y. Di mo pa ilasinaan no kasta. Ay, saan mo't tanda anak may. Kaasi dagiti anak ko nawan madakkelan da nga amada. Sa bagay, ngam no siya, awan anak mi kinila kay kaw. Iso mabalin ko lata sinaan no kayat kaw. Ngam jak pa'y lamasinaan ita, takasapulak ti kwartana. Wala, nang rona ka nagkasar kayo. Kan sayang nila kay mo tanasing po. Suksok ito tablahan. Singpet tadi na mo tararamida. Ngam no maamuan na ti panagsugsugal ka. Hay, jak laam mo met Elsa. Be, mintas ka mat Juna. Ha? Ay, dati met. Ay, gayam anya. Kasla ka matan balasang. Nagswerte matan di asawa mga nakaasawa kanya mon. Ay, wana, Biyernes. Tanapintas ni Juna, siksipay. Elsa. Mabalin nga panawan da kami pa ka ni Juna ditoy. Tada na patag nga ibagakan ko na. Ikaw wana. Sige, ditakay nga rodan. Juna. Nagpintas ka. Pintas ka man na. Thank you, Biyernes. Mabalin nga awisan ka. Tama nga ng restaurant. Tan. Ha? Ay, katuan day talaga. Narigat apayan ti Pogi akaskan ka, Biyernes. Ay nabsugak Uray sak nga raw. Nagadumat nga minti in-order mo akinan ka, Biyernes. Tap na mabsug ta, Juna. Sige, bayadan tantakinan tata, rumwarta dito restaurantan. Bayadan pa lang anya. Nabatak magganjo walet ko. Anya? Siyak to tiag bayadan inton sumaruno. Nya, Juna, nya. Bawan nga talaga at kwartak. Uray ka utam dito bulsa ka di. Sige, siya akong tagbayan. Ayan tay wallet mo lakay. Ada dita bulsa, ti pantalong ka. Nakabitin, di talikod tiri daw. Apa yan? Awan nga rod kwarta ko. Inak ko maagpaikat itingipon ko. Takanayon nga agsakit. Aw. Nangigagatanga mo, iti kwarta nga intag ka. Awanin imarket kaun. Nagni na tigagatangan itan. Dayta 2,000 nga grocery, kurang pa Di mo alayan amin, akargatiwalik ko,
Awan to allowance kun Sapay mabayag pa iti sweldaw. Inka pa'y la umutang kadananang, tanagla ko da iti babaw. Umutang nga man ka, dapay lautang ko kadakwana. Maawatan da ka, taanak da ka. Alangan tani, awan kortatan. Kurang da ito adda ito wallet mo. Manulaang mat da ito 2,000 nga Ay, Wano saan, agbali ka iti opisina yaw. Kasapulang marod. Di dakit ito dan. sige. Agbali atong araw. Biyernes, di nakto nga talukwan, kanpandangan. Haan to nga pulos. Agyaman ka, tauray adda asawak. Kinayat naklat ta biyernes. Awan te problema dita. Te importante, hana nga maamuan te relasyon ta. Ay, iso na lang ta. Nagsakit kay dininanang ko. Aday di ospital. Ado pa'y madiagas na nga magatang. Awan matantay gatang me. Ay, kasi ang perperme nga. Awan pa'y madiskitarak. Awan pa'y mautangak mat nga tao. Di ka nga rod agsahan. Unayan di ato yan. Bay, tatulungan ka nga biskita. Kababuayan na kaniyam. Ang pospos ko la kontoy ropa kon. Sige man nga ron. No adya mautangam. Taumutang ka iti uray gismil. Sige, tulungan ka biyernes. Juna, bakit? Nakita mo tayo rilaw kan singsingaw. Ha? Ni, diyak mo Awan amok dita. Ay, di ka basta agpabasol latan. Ta saan ko nga ugali ti agala iti saan ko ako kwa. Di nakpagbalinan nga agtatakaw. Sa pulam tama nga nun na misplace mo lang. Sige, tadapay pa panak. Adtaw tiladawan da. Kita mo na nakaw. Nangalanyo iti day taladawan. Ni kabagis mo iti bunyag. Nakita na ida ilay. Naglailo da nga kuy kuyog. Iso nga inalaan na ida itiladawan. Sino nga day takadwa na lalakay? Lalaki na nga road. Anya? Aglalalaki jay asawam. Adi mo amaw. Rog-rog itang natiulaw manakaw. Ha? Naam-am muna kanuday jay jay pagsusugalan day jay kabangibang nga ilay. Pagsusugal ni Juna? Katuan. Imbagamot la ni kabagis mo iti bunyag. Tawanan ba na babae? Isumila ka na na may busti kwarta nga itag ko kayong kuana. Gayam. Isu asita jay asawam. Sita ka kagrasun day jay. Amok ti style nan. Di naklunin no nagbasal. Kun sigurado nga aglibak Isu nga mo kung tiramid ha? Kasapulak titin kay lakay. Kaya't katulungan nga trabaho. Iso ang mga bangak iti pwesto iti ilay. Taglako ak iti prutas ken natang. Ay sige Kaanawa ka sa pula. Ha? Nukasta? Adda 10,000 a kwartam dita? Awan ang inakagdiskitar Inak umutang iti kumpare. Ha? Ay sige nga raod. Mapankaitan Kainak ibaya din no madamdama. Mabilang raw. Tawagak ti kumpare niya. Dayjayin ni Juna. Timana wadagaw si dinala na ti kurta. Ay suruto man iti nalimad. Ay ayateng ka Juna. Ang ladingitak mo ramidak ti kastoy. Ay nano mapanakalat yamin ladingitak. Ng aramida kung tirumbang. Ay, agyaman taintan mo ti kwarta Juna. Ay ayatan ka nga perme. Datatikis mo. Agak ka lang agak kanya. Kit adda diti restaurant. Ay. Ang mga nuadda makakita ka data kalugaran. Sapay iti bibig ko ti kanayon mo nga kan. Adayo dito'y lugar iyo. Awan makakita kang ka dito'y. Ay apo, nakabuang-buang lo ka ngay. Po, ayatan ka. Ayatan ka. Biyernes. Usasan nyo na kita doa. Ay, wan. Dati asawa. Panawakan! Nagkado na po. Nanay! Di ka pumanaw!
Anak ko! Ay, sus! Sige, sir! Pusasan nyo dagitan ba? Ay, Juni, pakawanin Anay. ako malakay. Anay. Nakasagana ang amang sulnit, iti nagbasulakan ka. Uy, siga! Pakawanin na ko Pusasan siya ka. Laging itat! Hindi makaw, tinarami mo! Iso nga ikarom, ti kinagatil mo, babae! Nakabalo din ti asawam, Junay. Kasi ti rombang kang kuwana. Napukawan na namin pinsan ti panagayat ko kang kuwana. Ay. Hindi narambid na ti kasjay. Basol na matlaang no apay ngamin anaaramid na ti kasjay. Kat nasingpot kamot nga asawa na. Nawanam mo ka nagkurang, ha? Iso nga ikaro na tinagbasulan na. Kasjay ti rombang kang kuwana. Tasan amap-map na kiti asawa na. Agyaman nak ta sinarungkaran nak dito'y pagbaludan, Juni asawa. Ay ayatan ka, kat pakawanan nak ko man. Why? Pakawanan gan. Agyaman nak, Junay. Eh, iso nga maya. Ta, inyag ko amin ang dagiti kawas mo yung balay. Amin nakagawa amin nyagaw. Napakawang kan. Ngim suray. Napukawan ti panagayak ko kung nga. Nagkasarta, Juni. Agasawa ta. Gawin na nagkasarta. Ngim apay nga lino ko na. Apay nagsapol ka pala iti sa bali ngay nga asawam. Ay, sorry, Juni. Pakawanan ka. Ngim masapol ngay karong tinarabib mo. Sige, yak agbayagain. Pumanawa mo lang. Juni asawa, pakawanan na ko ma. Ay ayatan ka. Ibusan day na kang ang rag-abuok na. Ate ako, tibuko! Di mo pukutan ka! Dahil Anay. Ha? Di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatiw. siyak tayo nam! Siyak tinebus tibuk na! Inibus na tibuk ko! Nag-ingpis lang aro din! Inadanan nga pinaingpis! Iso tinangirugi iti apa! Anya siya katnusika. Awan respetom kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam! Manaki apa kanto pa nga bakbakatan! Imbis nga nasaya ati isurum saan! Tasi kamati mga idadaulo iti apa! Kita tinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na ito buhok ko alakay Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kay aman na kiyama. Hindi kayo ti dadaulo ti apa di ti lugar tiyaw. Agpada kay apapaanawa. Iso ati makunak kastaw. Dingin yaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw, pagmulta kato'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon kaw. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo at pa-injeksyonak iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadag iti doan ti sunya. Ure kaso no aramida ka, diya mo ida mabagbagan. Aga pa da milata. Ay, hawan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtaanganan. Misulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga road. Ay. Ang adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam ken ti inam. Anya nga iti pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Tapno awanan tag chichismes ken nagkikinno ta babae. Ay na, alam mga rod antay. Ay abaw, day tangamin ka ti paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko, darom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, huwag nga rod Iso aplan wak man na yung pagdaytoy kaanakan para kadagiti babae. Daytoy nga aramidan tayo kat para matlaan ka na tayo.
Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Ken tapno da pa ka kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wenno saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data. Pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramiden tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo ay iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat agsulisit tad nga panawan. Man o timangtad. Nag-adumat tekirmat. Kung sila pandakan to paano agsulisit kay iti kwarta. Ay na, di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kansan tayo abastag dawat latan. At daramiden tayo tapno maawis dagiti tattawa mangtad iti tulong. Ha? Anya nga'y daramiden tayo, ante? Anya? Agkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kinunalpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose daramiden me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wano agsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw, magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno ni Antison niya pamuspusan. Ay, adanton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wen puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, kwaman, sing-sing na yun. Ay, siyak timang kanta. Kaalaak day ta kanta. Sige nga Rod, lalaingam. Tahang ka nga mga ibabae, nanang. Na, Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka nakan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan mi idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka. Saan da nga agap-apan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga aga-apa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkanta iti balay-balay. Wang nga Rod. Ay kubarang agnanayo na ati kasta. Tapno awanan ti aga-apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi ma'am. Ay, nakaano kayo samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan me kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya negosyo? Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jay bye-bye, ket nalina. Day, aguray kayaw. Awan metlat mangilukat iti ridawan kakadwa. Sige, may sapay a kanta. Aguray kayaw.
Awan samad tao. Ay, sus. Unngag paisaw, nakapadlak mo tiri daw. Na. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang aja trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda maisingasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. Adda gayim kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti gayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo mutin Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakit. Tamailingot tayo amin ida. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay matan kanya. Sige, tata, buwanat. Ano. Kajak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na, uray saan ngagsusurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Sige, magsala tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti, wimain sa... Ay, sus, naudikan karpyaw. Paspasam basi tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti step yaw. Yak masurutan din. Basta kulagkit tayo lantan, Ura niya itan, tata. Kasto na, Ay, wait, gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat nagiti nagkurarat kan nalukot nga orat. Ay, katuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Pagpaundat ka nagiti nagkukutan nga orat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Dayto yan tigatad tinaurur tayo a kwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan abangunan ti business tayo. Ay, no siya kakat oray jak makinayonan iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taaryang. Awam mo't saritaan na kastaryang. Titulagan kat kastoy. No ada. Basta man jak! Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo nga agpaisok. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko ang nagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idi nagsalsala tayaw. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagbanugak. Laglagi pa niyaw. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Itagyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay kaw. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme
Masapol nga eksakto nga gatad ti itadyo kanya. Apay, ngay tayo na lang tibi ngay, mau. May laing, wag may sa kaya amin na mangibaw. Ape ayang nga isurunak. Ni? Kat nalalengak mat ngam si ka gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, aduyan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kikaan yung tulistahan. Wow! Nagdakkel mo at nanasan niya. When isa na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ito pagbibingayan tayo, nana. When nawadwad at talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, ta isalsalumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay, apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Horay siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katendak. Ay, lading itak nga rodmait. Nga saan ngagbalinti kas tagalad yaw. Kibor kayaw ngagkatugangan. Awana, hindi na kayo kayatan nakadwa, nagitipada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpi man iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya dumapa amirinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko day ta. Tapno adda pa ka kumikumak. Sige, tagluto akiti pansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta danggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdama, tanay busaun. Naluto kon, tay kan-kanan, kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapankan.